Para el paso 3 te voy a mostrar cómo ajustar la llanta al truck. Muchas personas lo único que hacen es, pues vamos a apretar ahí al tanteo, ¿no? Pero te voy a mostrar exactamente cómo hacerlo para que sea preciso. Vamos a utilizar esta parte de la herramienta y vamos a apretar la tuerca al máximo. Al máximo. Ya que apretamos esta tuerca hasta el tope, ¿se fijan? La llanta no gira. Bien, ahora lo que vamos a hacer es liberar un poco de tensión, lo suficiente para que gire perfectamente, pero que no tenga nada de juego. En el cuarto paso te voy a mostrar cómo reemplazar los bushings o las gomas de los trucks y cómo ajustarlos. Lo primero que vamos a hacer es quitar la tuerca del Kingpin. Esta tuerca se llama Kingpin, por cierto. La razón por la cual estamos cambiando las gomas es porque a mí me gustan mucho las gomas Bones, porque para empezar le vamos a quitar peso a los trucks, porque vamos a quitar estas dos piezas de metal y las vamos a reemplazar. Y además vamos a tener una mucho mejor vuelta y también son mucho más durables. Ya que quitamos esto, quitamos la goma de arriba, quitamos esta pieza, no se preocupen, el truck no está descompuesto, la podemos quitar, no pasa nada. Y quitamos toda la pieza de abajo, ¿vale? Estas están nuevas. ¿Qué puedes hacer con estas? Guardarlas de repuesto, regalárselas a algún amigo, ya que tú vas a tener unas gomas pues un poco más profesionales. Para que se den una idea, vamos a reemplazar esta parte gruesa de abajo por esta, que también de hecho es un poquito más gruesa que la de arriba, por eso sabemos que es la de abajo. Y fíjense la diferencia. Para empezar estamos quitando esta pieza de metal de abajo y estamos quitando también mucho de la goma. Esto nos va a dar también mucha mejor vuelta. Y vamos a reemplazar la parte de arriba, que es estas dos piezas, por esta. Si se fijan, vamos a reemplazar toda esta pieza de metal por esta pequeña pieza de metal. Estos son más especializados y estos son los que vienen de fábrica.